내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라 우리가 Muy buenas noches, hermanos y hermanas. Sí, esta noche también, por la gracia de Dios, nos permite reunirnos, ¿no? Una vez más, de manera presencial, también algunos hermanos, algunos virtualmente, pueden también acompañarnos, ¿no? Vamos a iniciar cantando algunas alabanzas. Vamos a cantar el himno 202. Vamos a cantar el himno 202, Ven al Señor Jesús. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás. Ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz. Señor Jesús. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad. Ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Sí, hermanos, es muy importante, ¿no? Venir ante nuestro Señor Jesucristo también para recibir, ¿no?, una palabra también para nuestra vida. Vamos a seguir alabando, hermanos. Vamos a cantar el himno 203. El himno 203 vamos a cantar. Alguien está a mi puerta. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Sí, hermanos, ¿ya abrieron sus puertas? Sí, entonces importante, ¿no? Para recibir la palabra esta noche. Vamos a cantar otra alabanza, hermanos. ...47, himno 47. Himno 47 vamos a cantar. Jesús es mi Rey soberano. ...47, Jesús es mi Rey soberano. Jesús es mi Rey soberano, mi gozo es cantar su loor. Es Rey y me ve cual hermano, es Rey y me imparte su amor. Dejando su trono de gloria, me vino a sacar de la escoria, y yo soy feliz, y yo soy feliz por él. Jesús es mi amigo anhelado, y en sombras o en luz siempre va. Paciente y humilde a mi lado, y ayuda y consuelo me da. Por eso constante lo sigo, porque Él es mi rey y mi amigo. Y yo soy feliz, y yo soy feliz por Él. Señor, que pudiera yo darte por tanta bondad para mí. Me basta servirte y amarte, es todo entregarme yo a ti. Entonces acepta mi vida, que a ti solo queda rendida. Pues yo soy feliz, pues yo soy feliz por ti. Sí, hermanos, ¿no? Espero que también juntos estén cantando las alabanzas, ¿no? Sí, también acompañando. Vamos a cantar otra alabanza, otro himno. Vamos a cantar el himno número 9. Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades enséñame a amar. Si no, por la gracia de la sangre de Jesucristo, ¿no?, podemos obtener ese corazón limpio para entrar, ¿no?, al santuario. ¿Para qué vamos a entrar, hermanos? Para adorar, ¿no? Ese es el propósito de Dios que nos ha creado, ¿no?, para darnos su amor también. Vamos a seguir alabando, ¿sí, hermanos? Un himno más, a ver. Vamos a cantar el himno 210. Himno 210, vamos a cantar. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras de Cristo digno se de hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Oye este mensaje, pues debes creer, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Sí, de vez en cuando Dios me permite, ¿no? También participar y las clases en la cárcel, ¿no? También alguna vez se preguntaba, ¿no? ¿Por qué es necesario nacer de nuevo? ¿No? ¿Por qué tenemos que nacer de nuevo? Entonces, eso es importante también, ¿no? Quizás alguno no sabe, ¿no? Porque es importante volver a nacer. En Primera de Pedro habla, ¿no? De dos simientes, ¿no? Hay la simiente corruptible, ¿no? El primer nacimiento que es con pecado. Y ya cuando volvemos a nacer, ya nacemos sin pecado, ¿no? Esa es la simiente incorruptible, ¿no? Sí. También hay animales que se puede decir, ¿no? Que nacen dos veces, ¿no? Quizás no es correcto, pero también Dios los separó, ¿no? Como el pez, ¿no? Primero en forma de huevito y luego rompe el cascarón, ¿no? También los pollitos, ¿no? Primero huevo y luego rompen, ¿no? Vamos a seguir alabando, ¿sí? Un himno más y este último himno. Vamos a cantar el himno 512. ...512 vamos a cantar, hermanos. ...512, te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Sí, hermanos, hasta aquí vamos a alabar. Vamos a inclinar nuestro rostro, hermanos. Pueden inclinar su rostro. Padre Dios, te agradecemos, Señor, esta noche, por este espacio, por este tiempo que nos das para poder reunirnos, escuchar tu palabra. Realmente también en nuestras vidas también vienen situaciones, dificultades, muchos pensamientos, Señor. Pero por medio de tu palabra podemos encontrar respuesta, podemos encontrar la paz. Por ello dejamos en tus manos nuestros corazones, tú puedas permitir que pueda recibir también esta noche cada uno de tus hijos presentes, aún de los que no han podido llegar, llegando puedan recibir esa palabra, Señor, de esperanza. Y te dejamos en tus manos este espacio, este tiempo, Padre, todo esto agradeciéndote en el nombre de tu Hijo, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, ahora tenemos el tiempo de testimonio, ¿no? Es muy bueno aprovechar y también tener la oportunidad. ¿Algún hermano desea testificar? Adelante, por favor. Buenas noches, hermanos y hermanas. Han pasado tanto tiempo que estoy saliendo a dar testimonio de cómo Dios está trabajando en mi vida. Voy a leer un versículo en Hebreos capítulo 13, versículo 17, que dice: Obedeced a vuestros pastores y sujetaos a ellos, porque ellos velan por vuestras almas, como quienes han de dar cuenta, para que lo hagan con alegría y no quejándose, porque esto no es provechoso. ¿Por qué he leído este versículo? Porque hace 2 semanas atrás hemos tenido comunión con Pastor Andrés y Misionera Luz, mi matrimonio después de 6 años, ¿eh? De primera comunión que tenemos con el pastor. Pero en esa comunión nuestros corazones estaban muy altos, ¿sí? Queríamos que en vez de escucharles a los pastores, que ellos nos escuchen, ¿sí? Pero Dios trabaja, Dios es grande, Dios es poderoso. Y salimos así, ¿no? Medio disgustados, ¿no? Más que todo yo, mi esposa casi no. Porque una comunión que hemos tenido aquí en el salón, en el primer piso, yo nomás estaba en esa comunión y misionera habló de mi esposa, ¿no? Y dijo que no viene, que no asiste, que no. Entonces, yo me enojé, ¿no? Me enojé, sí, y le dije, usted no es quien para decir así. Mi esposa, usted trabaja todo. Pero, ¿a qué viene esto? A que no debemos escuchar pensamientos de Satanás, ¿sí? Cuando uno escucha, así se levanta. Y así, incluso no miden ni a los siervos, ¿no? Pero este domingo, antes de que viajen, he tenido la comunión con pastor y con misionera, donde hemos humillado el corazón, porque durante 2 semanas la palabra ha ido trabajando fuertemente en mi corazón, ¿sí? Desde que hemos tenido el retiro espiritual, la palabra era para mí, ¿sí? Dios me estaba hablando, me estaba hablando. Y también cuando miércoles, domingo, pastor, que, leía la palabra, pero Dios compartía otra vuelta para mí, para mi corazón, para mi corazón. ¿Qué hace entonces eso? Hace meditar, ¿sí? Entonces, al meditar, pastor, no nos pese a haber sido así, un poco soberbio, Dios no me ha abandonado, porque el pastor me ha seguido llamando, ¿no? Hermano, ¿cómo está? ¿Cómo está su corazón? Entonces, todo eso ha hecho que tengamos la comunión con mi esposa, ¿sí? Tener la comunión con mi esposa para ver que solamente quien da el trabajo, quien quita también es Dios, ¿no? Y no solamente hacer nuestro Dios del trabajo, ¿sí? Es bien importante reconocer. Y este tiempo, hablando con misionera el domingo, el domingo me decía, ¿no? La misionera, yo no he venido a destruir a ningún hermano aquí. Nosotros hemos venido a orar, a edificar la vida de ustedes, compartiéndoles el evangelio. Cuán cierto es eso, ¿no? Pero, ¿qué me ha permitido? Humillar mi corazón al siervo. Eso es bien importante para mí ahora. Yo estoy tranquilo, porque estaba, Satanás me estaba atacando grave. Detrás de mí estaba, ¿no? Entonces, pero hablando con la misionera primeramente, ya me sentía bien tranquilo, ¿no? Pedí las disculpas, porque es importante humillar el corazón. Yo no puedo pedir perdón, pero sí puedo pedir disculpas, porque Dios ya me ha perdonado. Entonces hablé con misionera, luego con pastor, ¿no? Y pastor también, un momento me ha guiado, me ha dicho que realmente solamente debo mirar a Dios, que este tiempo usted se ha alejado. Y es verdad, yo vengo, abro la alfolí, escucho la palabra, pero no está mi corazón aquí, está lejos, está en afuera, me dijo el pastor, ¿no? Pero todo este tiempo, estos días, meditando, escuchando la palabra, y ya pastor también de allá ya me ha escrito, ¿no? Me ha dicho, ¿cómo está el corazón? Pastor, yo sentía con mucha alegría lo que me escribía, porque sé que el siervo es responsable de mi alma ante Dios, pero sé que Él quiere lo mejor para mi familia, para mi hogar, ¿no? En esa comunión en el primer piso estaba hermana Roxana, estaba hermana Silvia Quisbert y estaba evangelista Hilda también, ¿no? Entonces ahí reaccionamos así, ¿no? Pero yo pienso que ha sido un momento en que hemos llegado al límite de escuchar el pensamiento, porque después de ahí ya bajó todo, ¿no? Por eso yo pido disculpas a todos los hermanos que tal vez en algún momento yo no les he escuchado lo que me han querido decir, ¿no? Han sido momentos en que mi corazón ha sido bien soberbio. Y la soberbia es realmente, uno tiene que fracasar. Y ha pasado así con mi corazón. Por eso yo les digo, hermano, no escuchen el pensamiento, porque uno escucha y es para sufrir nomás, ¿sí? Tiempo tan precioso es la iglesia, tiempo de los siervos. La misma pastora me hacía recuerdo, ¿usted cómo servía? ¿Cómo estaba? Pero ahora ya no se le nota, ya no está aquí. Su corazón, ¿dónde estará? Yo le pedí oración a la misionera, pedí oración al pastor. Y hace 3 meses yo hablé con Pastor David también, ¿no? Que falleció. Pastor David, un siervo muy precioso, pero también él siempre me decía, siga a Dios, siga a Dios, nada más. Siempre hablábamos porque aparte de ser un siervo tan precioso, era también un buen amigo, porque cuando yo iba a Lima, con él siempre salíamos, con Tybor, con él, con Tati también, entonces salíamos a dar unas vueltas, a tener la comunión, y ha costado asimilar, pero Dios así es, ¿no? Nos los puso en nuestro camino para que avancemos. Pero de todo esto, ¿por qué yo nombro al pastor David? Porque también me ha sabido guiar, pero alguien que me ha dicho la verdad ha sido el diácono Valdés, Genaro Valdés, de México, ¿no? Con él, igual cuando he ido a México, igual con él, siempre hemos estado en buen contacto, incluso lo he invitado en la pandemia, nos ha predicado varias veces en la zona, por Zoom. Entonces él me decía, ¿no? ¿Quién es su siervo? Hermano Jorge me decía. Pastor Andrés Misionera Luz, a él escuche, no escuche a otro siervo. Él es su siervo ahora. Lo que dice Pastor Andrés, eso debe hacer, no hacer lo que otro siervo dice. Porque quien está ministrando en La Paz es Pastor Andrés. Y eso que me dijo es bien cierto, porque uno tiene que mirar así al siervo, ¿no? Entonces, este tiempo, yo con mucha alegría les cuento, porque mi corazón está trabajando Dios, está volviendo a ser como antes. Quiero ser igual que hace 10 años, hace 8 años, que obedecía la palabra, que hacíamos lo que el siervo decía, que no quiero ser engañado una vez más, porque estar en la oscuridad deja muchas cosas, uno sufre, ¿sí? Uno quiere condenarse, pero no hay ninguna condenación, ¿sí? Entonces, Satanás, pero quiere así. Por eso yo he leído esto, dice, obedeced a vuestros pastores. ¿Qué tengo que hacer ahora? Desde el principio, los pastores desde allá están orando. Entonces van a volver, seguramente me van a llamar, vamos a volver a tener la comunión. Entonces ahí ya tiene que salir la obra de Dios, ¿sí? Como era antes, como así estaba sembrado, solamente el obedecer, el hacer la voluntad. Por eso dice, ¿no? El pastor nos compartió una palabra a los guías el anterior jueves, decía, aquel que cree, dice, está muerto, pero aquel que no cree está vivo, dice, ¿no? Y es verdad, el viejo hombre ha sido ya crucificado. Si ha sido crucificado, nosotros solamente debemos ¿qué hacer? Creer nada más en esa obra tan bendita, 100%, no el 50%, no sirve, 100%. Pero si uno no cree, estamos vivos y esta carne sigue viva. Entonces, ¿qué estaba pasando? La obra que estaba en mi corazón estaba siendo destruida por Satanás. Pero Dios es grande, Dios llega el momento en que los siervos nos llamaron, sabían lo que estaba pasando, pero ahora estamos tranquilos. Los dos, todas las noches estamos orando y nos está permitiendo, ¿qué hacer? Predicar. Ayer el Señor ya me ha puesto un alma, hoy día me ha vuelto a poner otra alma. Entonces, ¿qué está haciendo? Ya me estaba olvidando hasta de salir y predicar, de hablar. Hay muchos corazones que el Señor me pone, ya están dispuestos, pero yo le hablo de otra cosa. Entonces ahora ya no, yo lo único que tengo que hacer es predicar el Evangelio. Por eso, hermanos, esta noche nosotros debemos sujetarnos a nuestros siervos, a nuestros pastores. Alguna vez le escuché a hermana Juana Mancilla, disimuladamente exhortaba mi corazón, pero yo no le hacía caso, salía de mi soberbia, ella bien sabe. Igual con la hermana que se llama Roxana también, con muchas hermanas, que a muchas hermanas yo quería hacer prevalecer mi sabiduría, el creer, pero no el creer de la palabra, sino mi obra nada más. Pero todo eso ya queremos que se quede atrás por la obra de Dios. Y es bueno acercarse, como me ha dicho la misionera, salga, dé testimonio de que cómo ha sido usted engañado. Y es verdad, he sido engañado. 18 años en la iglesia, estamos siendo a los 19 años, pero dentro de esos 18 años ha habido gran paz, gran felicidad. El último año, tal vez, en los últimos 2 años, ahí ha habido enfrentamiento entre el Espíritu Santo y la carne. Pero ya estamos de vuelta. Eso me dijo pastor, vuelva, lea la Biblia, escudriñe más la palabra. Y esta palabra ha salido, ¿no? El pastor es el directo responsable ante Dios por nosotros. Entonces yo a él nomás debo escuchar. Si él dice, hermano Jorge, esto hay que hacer, tengo que hacer, ¿sí? Si en el ejército he aprendido a obedecer, tengo que obedecer, eso no tengo que soltar, porque la obediencia realmente es lo que a uno le hace confiar en el Señor. Y al confiar en el Señor yo vivo seguro, ¿sí? Tiempo también que muchos hermanos me escriben, me llaman para pedir comunión. Entonces, si yo no estoy dentro del Evangelio, dentro de la iglesia, ¿cómo puedo guiar? Difícil, ¿no? No puedo guiar, voy a guiar con mi sabiduría. Por eso qué importante es leer, escuchar y también escuchar a los siervos para avanzar. Por eso esta noche yo quería así agradecer a Dios y darle siempre compartir mi corazón con ustedes y decirles que no escuchen el pensamiento, que es totalmente nos va a llevar al fracaso, ¿sí? Nos va a llevar a la muerte. Nosotros debemos escuchar al siervo. Sabemos que Dios ya ha hecho todo por nosotros. Y eso me dijo la misionera. No sea sepulcro abierto, porque al ser sepulcro abierto, ¿qué estoy haciendo? Estoy matando a otra gente y me estoy matando yo mismo, ¿sí? Entonces, eso tenemos que desechar. Espero que los siervos pasen muy, muy bien allá y además que traigan mucha palabra, ¿sí? Y sabemos que ellos no nos abandonan, están orando por la iglesia, están orando por nosotros y esa oración se siente, se vive, porque Dios está trabajando. Muchas gracias, hermanos. Sí. Muchas gracias, hermano. Sí, realmente, ¿no? Buen importante, ¿no? Es la palabra para el corazón también, ¿no? Que nos ayuda también siempre a poder guiar nuestra vida también. Esta noche vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, entonces espero también pueda preparar su corazón, ¿no? Vamos a escuchar también 2 presentaciones de parte del grupo Nueva Alegría, ¿no? Entonces, también pedir que vayan, mientras van pasando, puedan ir acomodándose parte de aquí adelante para escuchar más atento, mucho mejor aquí adelante. Sí, vamos a invitar entonces al grupo Nueva Alegría. Ah, perdón. Al coro, ¿no? Perdón. Coro Nueva Alegría. Con fuertes aplausos. atiendes su llamado, la salvación tendrás. Perdido en el pecado, estaba sin Jesús. El Señor me esperó mucho, mucho tiempo por mí. Si escuchas a Cristo, ábrele tu puerta. Si atiendes su llamado, la salvación tendrás. Quiero entregarle todo a mi Señor Jesús. El Señor salvó mi vida, dentro de mí está. Si escuchas a Cristo, ábrele tu puerta. Si atiendes su llamado, la salvación tendrás. Tu nombre levantaré, me deleito en adorarte. Te agradezco que mi vida estés, que vinieras a salvarme. Dejaste el trono para mostrarme la luz de tu trono a la cruz y mi deuda pagar, de la cruz a morir, de la muerte a tu trono, tu nombre levantaré. Tu nombre levantaré, me deleito en adorarte. Te agradezco que mi vida estés, que vinieras a salvarme. Dejaste el trono para mostrarnos la luz de tu trono a la cruz y mi deuda pagar, de la cruz a morir, de la muerte a tu trono, tu nombre levantaré. Dejaste el trono para mostrarnos la luz de tu trono a la cruz y mi deuda pagar, de la cruz a morir, de la muerte a tu trono, tu nombre levantaré. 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 Sí, hermanos, espero que también con estas presentaciones esté listo nuestros corazones, ¿no? Para recibir. Antes vamos a ver un video. Sí, un video vamos a ver de la... Yo creo que ya anteriormente lo hemos visto, pero es importante, ¿no? Que podamos ver. Vamos a ver el video promocional de la Universidad de Corea que Dios nos ha permitido, ¿sí? Adelante, por favor. 있지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네. 따따라라라라라 따따라라라라 따따라라라라라 따따라라라라 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Y también invitados llegando, me da alegría. Bienvenido, hermanos. Esta noche Sumaqta kachan hermanos, kay tutapi ñawirishunchis Bibliata. Walayta hamuspa kankichis, Deuteronomio libropi ñawirisunchis. Deuteronomio nisqa libropi. T'aqaynin pusayuq pusaqpi. Deuteronomio pusaqpi. Chunka ujniyuqmantapacha ñawirisaq. Cuidarikuy amataq qunqapuychu Jehová Dios tataykita hunt'anaykipaq chay kamachisqasninta ama qan mikhuspalla hunt'ayusqa hina kaychu wasista ruwaspa tiyaykuspa chaypi uywasniykipis uywas wakaspis aswan askha kajtinku quripis qolqepis kapusuqtin chay sunquykitaq wicharinman ama qunqapuychu Dios tatamanta imaraykuchus chay Dios tatas pay urqhurqasunki chay Egipto nisqamanta purichispa karqasunki chay desiertopi hatunpi chaypi katarispis karqanku chanta ch'akisqapis karqankichis yakumanta chanta chay lluqsispa kasqa chay rumi hina chaymanta chanta noqa quspa karaychis mikhunastapis chay desiertopi mikhunastapis chanta noqa llakiypipis churarqaykichis chay problemaspipis chanta noqa niykichis sunquykichisman Chay atiyniy kallpaywan apamuspa kan chay tukuy kasqanta. Chantá yuyarikuy kay Jehová Dios Tataykimanta, imaraykuchus pay qosonqa atiyta chay ruwanaykipaj imachá kapusunanta. Chantá chay pacto nisqa chay ruwanaykipaj papasuychiswan jina. Chantá qonqakuspa kanki Dios Tatata chay, purispataj kanki waj Dios Tataj chaypi, chantá sirvispa ima kanki paykunata chay, k'umuykuspa kanki chay, chantá noqa mana qankunaj ladopichu kasaj, sino qankuna sufrinkichis. Imaraykuchus Jehová Dios Tata phirispa kanqa chay llajtasta, imaraykuchus mana Dios Tataj kamachisqanta uyarisqaykichisrayku. Chaykama ñawirinchis. Noqapis piensarispa karqani imaynatachus Dios Tata chay diamantapacha noqa qhawarikajtin noqa piensaj kani chay profesores docentes nisqakuna chay mamaypis paykunapis guianawanku tiyan wawasniypis. Chay tiempokama imaynatataj chayta guiaspa kanman chay directa chay Dios Tatalla kanman guiaspa kawsayniykita. Mana ñawpajta rejsejchu kani. Paykuna shina guiayatinku chay tiyakusqayta nispa nej kani. Imataj kayman noqa kayman noqa alcohólico hina qhepakusaj nispa piensaj kani. Chantá hap'ispa salvacionta chay siervos rejsispa sonqoyta paykuna guiayatisunkichis nispa noqa ajinata piensaj kani. Noqa niraj hap'isajtiy kay verdadero ñan nispa noqa nej kani. Chay salvación hap'iytawan noqa mana as chay cheqanman chay verdad kanqaspa jinanmanchu. Maypitaj kanman chay verdad nispa piensaj kani. Chay kusikunapaj chay cosachu kanman. Kay mundopi tukuy imapis pasallan, ima ratupis pasallanqa. Chay llullakuymanta cambiasqan, chay cheqan kasqanmanta llullakuyman cambiasqanku nin. Ñawpajta imaraykuchus kay judíos rechazasqanku, menospreciasqanku chay graciata, chay salvacionta, chay perdonasqa kasqaykichista, chay Salvador Jesús, Señor Jesucristo kasqanta. Chayraykutaq Dios Tata rikhurichisqa uj tiempopi. Chaykama entiendeyatinkichikchu. Imamantataq parlasan nispa nisankichis. A ver, qhawarisunchis Romanos librota. Romanos nisqata ñawirisunchis. Chay 25-yojpi. Mayqantaq kanman chay hermano, chay apóstol Pablomanta justos nisqa chaykuna? Hermanos, mana munanichu qankuna chejnikunaykichista kay misteriota nin. Kay misteriota imarayku, imapaj mana ujina kanaykichispaj qankuna kikinkama imaraykuchus chay Israel llajtaman qosqa chay duro sonqota, chay gentiles nisqata, chanta tukuy Israel salvo kananpaj. Imataq chaypi kasqa nin? Chay pitaq chay duruyasqanku chay judíos nisqa. Chayrayku Dios Tata rikhurichisqa chay uj misterio hinata, chay salvacionta noqanchispaj. Noqanchis chay gracia, chay salvacionta chaypi kawsananchispaj, chay munakuyninmanta Dios Tataqta. Maskha watasñataq pasaykun chay 2024 watasña. Chay tiempo sutin tiempo gentiles nisqamanta chay gracia nisqa. Chanta mayk'ajkamataq kanqa chay tiempo gracia nisqa, chay plenitud gentilesmanta nispa yaykusqa chayman. Askha gentiles, pitaq kanku chay gentiles? Chay qhepapi kajkuna, picha wañun ñawpaj kawsarqanku, kunan kawsanku, q'aya kawsanqanku, chanta wañupunqanku chaykuna. Chayrayku Dios Tata tukuyta yupaspa kasqa. Chay salvacionta kayman a ver yaykumusman yaykumunman chay plenitud nisqata niyta munan chay gentiles nisqa chayta. Chaypi hap'ispa chay salvacionta chanta qonqa chay oportunidad nisqa chay judiosman, chaymanta noqa parlaspa kasani. Chayrayku nihay mana sino Dios Tata noqanchista qhawariwasqanchista. Chayrayku Dios Tata salvay munarqa llajtanta chay Israelta. Chayrayku chay duruya kasqan chayta maldicisqa hina kasqanku, Jesusta rechazasqanku, insultasqanku, manchayta castigasqanku ima. Pero chay sacrificio, chay nanay, chay Jesucristo ajnata pasasqasnin, gracias agradecenchis chay judíos duro kasqankurayku noqanchisman chamuspa karqa chay noqanchis nina lawrayman ripunanchis karqa. Chay niyta munan chay gentiles nisqa. Chay wawasnin chay iramanta nisqa. Mana noqa munanichu chay reino chay partemanta kayta nispa nisqan. Sapa kuti chay gentilisman rispa mana munanichu pusayta chay reinoyman. Chanta mana tiyapunchu chay Dios Tataman laduyanan achay. Pero Dios Tata allin hatun munakuyninyuq chanta yuyarikusqa chay gentiles nisqamanta. Chayrayku noqanchis hap'iqaspa kanchis chay salvacionninta, chay gracia nisqamanta. Amén. Maskastaq suyasankichis, maskhatachus Dios Tata preparaspa kan. Imaynatataq noqanchis yachasunman? Chaypi noqanchis ambiciosos kananchis. Chay sapa ratuman chay familia Noqanchispis qankunapis tukuy munankichis salvacionta hap'inanta familiaykichista ichari. Chay sunqu kaparqanchis ñawpaqta, pero chay sunquri uj chhikanmanta uj chhikan ladunyakuspa kan, pierdekuspa kan, chayrayku saqra Satanás suwaspa kan chay sunquta. Kunan día noqayku compartispa karayku chay penal Patacamaya nisqa chaymanta, chaypi yuyarispa, chayrayku chay sunqunkuta tumpata chanta faltan creenan palabrata, chanta allinmanta creespa kanku chay imatachus ruwanku chaypi, chay ruwasqankupi, chayrayku paykunapaj mana facilchu paykuna mana atinkuchu allin facilta kanchis justos, mana juchayojñachu kanchis, mana facilchu paykunapajpis. Chayrayku chay willaspa chay evangeliota con chanta uj semana pasajtin watejmanta nillantaj maqanaykuypis phiñanaykuypis watejmanta juchay tiyallantaj nispa ninku. Chanta chay pantaypi jina kawsaspa kanku. Ajinata kawsakuspa kanku chanta ima nerqataj chay palabra chay sumajmanta sumajta ruwanan tiyan nin chay creenata. Chay creenanchis chay noqa yachani creeyta palabrapi chaypis karqa pantasqa. Chayta noqa cuenta qokurqani uj día. Noqa pantasqa kasani chayta ajnata cuenta qokuspa noqapis karqani uj día pantayusqa kani. Chaymanta hamuspa kan chay palabra. Pastor Daniel nillanpuni sapa kuti imaninta mana nimapis kanchu noqapi sumaj nin. Imaniytataq munan? Imaniytataq munan? Mana nima sumajpis kanchu noqanchispi. Mana nima sumaq kanchu noqanchispi. Chay chaqanmantapuni parlasawanchis. Pero pitaq creechiwanchis mana hinachu kan qampis as bueno kanki nispa pitaq chayta creechiwanchis. Wakinkuna saqras kanku pero noqa mana hinachu kani sumaq bueno kani. Ajinata. Pero palabran Dios tataqta imaninta mana kanchu ni pipis nin ni ujllapis nin kanchu chay sumaq bueno kananta ni mana ni pipis kanchu mask'ananku Dios tatata. Chayrayku noqanchis chayrayku uyariwaychis hermanos. Chay Primera de Corintios nisqapi parlasunchis. Imaraykutaq qan ajinata kawsaspa karqanki? Segunda Corintios nisqapi phisqa chay iskay Corintios nisqapi phisqapi imaraykuchus chay fenejta purinchis. Imaraykutaq chay apóstol Pablo parlaspa karqa jinata chay Corintio nisqa chay llaqtapi pantayusqa karqanku. Manaña atirqankuchu as cuenta qukuyta imachus hucha kasqanta uj runa huchallispapis uj jovenpis huchallispa as tranquilolla kawsaspa karqa chay iglesia Corintopi. Chay líderes nisqapis manchay pantasqaña karqanku. Chay dirigirqanku chay iglesia Corintopi chaypi. Mana diferencia yatiqchu kanku. Chayrayku imaraykutaq chay fe niqta noqanchis purinchis nin mana ñawrisqanchisman hinachu. Chayrayku qhawariyninchis imatataq rikun. Chay qhawariyninchis chayqa rikuchiwan imaynachus noqa kasqaytaqa. Chayrayku qankuna imatataq qankuna piensas maqanakuyku, discutiykupis. Chayrayku uj pastor nispa nin, payqa estafaspa kasan kay ukhupi astawan pantasqa nispa. Chayrayku mana ni atinchischu kanchis salvos nispa. Imaraykuchus sapa ratumanta lluqsisan noqanchismanta chay saqra kawsay, chay hucha, chay puquynin, chay huchaqta, chay envidia, qhawanakuy, chay pantaykuna, parlaykunas, chay lluqsispa kan. Na chay ciertomanta. Kunan pero imanintaq kay palabra Dios tataqta? Mana ama ruwanachu chay qhawaynin niqta, chay kaynejta. Qan creenki imatachá rikhunki chay, mana atinkichu creeyta salvo kasqaykita. Kay salvación fe nisqamanta. Chayrayku qankuna purinaykichis tiyan chay fe nisqamanta mana qhawarniykichismantachu. Imaraykuchus qankuna creesankichis kaypi, kayta pitaq rikusan? Imanintaq kaypi palabra? Kasanku pagasqaña nin. Jesucristo wañuyninwan pagasqa chay kay pagasqaña chayrayku kasan wañusqa. Pero sunqu imaynatataq qhawan? Mana, mana, mana huchasapas kanchis nispa. Pero kay palabra imanintaq? Chay fe niqta qan puriy nispa nin. Primera Pedro nisqapi ñawrisunchis. Primera Pedro nisqapi imanintaq kaypi? Kaypi qhawarisunchis. Kay Bibliapi qhawariyatinkichis. Chay Jesucristo pay sufriusqa nin noqanchis niqta. Chay chaqamantachu manachu Jesucristo sufrirqachu manachu? Ari sufrirqa. Noqanchispis kikillantataq piensananchis tiyan. Apóstol Pablo nisan. Jesucristo aycha cuerpopi rikhurimusqa huchanchis niqta chaymantataq qankuna, chay niqtataq qankuna piensarikuychis aznallatataq kallpachakuychis nispansqa. Chanta pay aycha cuerpopi sufrispa chanta tukuchisqa huchata nin ajnata parlasan. Kay palabra Dios tataqta imataq kay qankunapi kay paqarinpi lluqsimurqa imataq kay kay puquykuna chay huchamanta chay transgresiones nisqa palabra Dios tataqta imanintaq Cristo chay padecisqa nin. Imanaytataq munan chay? Mana tukuchiyman karqa chay, ni yatiyman karqa. Pitaq kay huchanwan Adanpata tukuchispa kan, pero mana huchanchiswanchu nispa. Pero kaypi tiyan huchas, chay Cristo tukuchispa kasqa huchamanta. Chay desobediencia nisqamanta. Chay ángel lucero nisqa cambiakuspa kasqa chay reino de los cielos nispa. Chay sunqu chaypi niyta munan chay saqra Satanás chay hucha chay yaykusqa sunqunman chay saqra yaykusqa. Chayrayku noqanchismantapis lluqsin tukuy saqra kawsaykuna. Chayrayku Jesucristo tukuchispa kasqa chay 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 chayrayku noqanchismanta chay lluqsin noqanchismanta chay saqra kawsaykuna chay ciertochu kanman. Chay llawarnin Jesucristosta manachu pichay atinman chay transgresionesta chay huchallisqanchista imaynatataq piensankichis mana llawarnin Diostataqta pichan chayrayku qankunapi pichanchu manachu ari pichan imaynatataq entonces creerinanchis tiyan. Ah, entonces salvos kanchischu pero imaynatataq ni atisunman chay kawsasanchu kawsasanchu wañunchu nispa noqa tapurqani imaniytataq munan chay chay llawarnin Jesucristomanta mana tukuchiy atirqachu chay hucha huchaswan huchasmanta mana chay llawarnin Diostataqta tukuchispa karqa definichis yachanaychis tiyan allinta qan riq qan kawsasanki chay qhawarisqaykiman hina qan qhawanki chayta imaynatataq Diostata qhawan wañusqa kasqanta pagayusqaña kasqanta pero qanpaq qhawarinayki imaynatataq qhawan chayrayku imapitaq nin chay chiqanmanta. Entonces creechis Diospaq palabranta. Entonces kay ukhupi ama creechischu pero wakinkuna acusaspa kanku may importante pitaq aswan importante Jesucristo chay sunqun Diostata chay Cordero Diostataqta hina pay rikhurimusqa nin huchanchista qhachunanpaq chayrayku noqanchis laduyachinanchis tiyan chay imaynachus creenanchista chay palabranta Diostataqta pitaq chay justo y verdadero nisqa picha mana creenchu achay chay creenay tiyan achaypis pantasqa chayrayku kay pantasqa kasan kay runa chanta palabra Diostataqta creenqa chay atinqa creeytapis qankunapis ajnatachu creespa karqankichis. Apóstol Pablo nin armakuychis chay piensasqaykichismanta chay hucha tukuchinanpaq mana kawsanapaq chay tiempo chaypi kan chaypi chay chayrayku kay chayamuspa karqa huchallay atinchis huchallay atinchis chayri ajinachu kanman mana kawsananchispaq chay aycha cuerpopi imaynachus kawsayninchis karqa chayta chanta palabrata manallataq predicaspa hinanchischu. Dios tata niwanchis Jesucristo q'altuntaña pagan huchayki niqta huchayki manaña kanchu maymataq Dios tataq palabran pusasawanchis noqanchis atillasunmanchu ima huchatapis ruwayta mana ajnatachu nisawanchis Diospaq palabran chayrayku wakinkuna niwanchis ichari entonces hay huchallapichu kawsay atinki manallataq mana hinachu nin mana chanta creenaykiraq tiyan imaynatataq qan riqsirqanki imaynatataq pay saqasqasunki chay sunquyki sumaq llimphu kasqanta mana huchayki tiyapusunkiñachu. Chayrayku chaypi nin justo verdadero nin. Chayrayku noqa Wawan kani Dios tatajta. Chay palabran Dios tatajta niwan, qan kanki justo, qan kanki justo niwanchis. Tukuy diaspis qan kawsanayki tiyan, creespa chayta nin. Ah, entonces ajina salvos kanchis. Ah, noqanchis kasqanchis sectas nisqa. Ah, chayra qan ajinata kawsaspa chayrayku hina qan ajina kasanki. Uj piensan qan tukuy kawsayniykipis chay qan kawsay atiwajchu ajina huchallapipuni kayta, mana qan ñawpajtaña kawsaspa karqanki imatachus ruway munarqanki chayman hina y piensasqaykiman hina. Saqra imatataq munan creenanchista? Kay kawsasan. Kay sunqunmanta lluqsin chay, achay kawsasan. Achay chay saqra chaymanta alimentakuspa kan. Chayrayku askha kutipi saqra piensanchis saqra kasqanta chay discotecapi engañaspi chaypi tusuchispa chaypi asajnata piensanchis. Pero Satanás kasanwan sina cárcelpi sina kasanwan nispa piensanchis. Pero saqra Satanás maypitaq kasan? Maypitaq ujchachakunqanku chay justos nisqa. Chaypi maymantaq risan uj discipulosniy? Maymantaq risan chay discípulo? Ajinata saqra llank'aspa kan. Saqra mana kasanchu kay mundopichu. Maypitaq kasan saqra? Chaypi chukusqa kasan. Chaypi sina chukusqa kasan. Ah, pensamiento churaspa. Ah, q'aya imatataq ruwasaq, ama uyariychu, q'aya imatataq ruwanki? Ay, uyariy, deuda tiyapusunki. Ay, uyariy, atiyapusunki problemaspis. Chayrayku palabrata uyarisaspa, chanta piensaspa chayta desviakuspa kan. Imaynataq kasan chanta nuqa ñawpaqninpi uj loco hina. Chayrayku saqra parlaspa kasawanchis. Nuqanchis chayta descubrinanchis tiyan. Chayrayku uj cultota participananpaj uj atin chayrayku uj ay mayk'ajtaq tukukunqa nispa kasanku. Ora ora nispa. Pitaq chayta engañaspa karan? Satanás engañaspa kan. Imatataq kay parlanqa, imatataq parlanqa nispa. Chayrayku parlaspa kasanchis chay palabranta Dios tatajta. Chayrayku chayta ladunyachinan tiyan, creenanta pay kikinpi ladunyachinan tiyan. Chayrayku sapa ratupi creenan tiyan palabranta Dios tatajta. Chay pensamientos hina allin kallpa kaspa hina chayrayku. Ah, entonces kanchis salvos, amén, ari kanchis salvos. Ujlla salvo kanapaj, palabralla. Kay kawsayniypipis nuqa askha engaños Satanasmanta hap'ispa kani. Ajinata nuqa kay Bibliamanta hap'ispa kay runa qillqaspa karqa. Nuqanchis kanchis tontitos hina, sonsitos hina. Imaynatataq mana escribir atinkumanchu kay qillqay atinkumanchu kay Bibliata nispa nuqa uj kuti ajinata rechazaspa karqani kay Bibliata. Chanta noqa nerqani, noqa creesaj. Kayta noqa waj ladoman yuyachisaj, Señor, pero noqa creesaj kunan mana Bibliawanchu chay Dios Tata kawsan chaypi. Chay tiempo pasajtin chanta waj ladoman yuyachisaj kay Bibliata. Chayrayku noqa creesaj chay Dios Tata ruwarqa kay mundota, kay plantastapis, chay t'ikasta, chay tukuy imaymana kasqanta. Dios Tata, chay Dios Tata ruwaspa kan chay kay mundopi chayta. Chay muyun, chay tumpitata muyunman chay kay jallp'apata chay, chayta chay ruwaspa kan Dios Tata. Chayrayku chay Dios Tata Jesucristota kachamuspa, chay Dios Tata chay Jesucristo kachamuspa salvaranchis chay. Chaypi noqa creesaj, chanta creesaj chay palabranpi nispa noqa karqani. Chayrayku kay tiempopi sajra munan ladunyananchista, mana creenanchista Dios Tatapi. Pay mana, chayrayku paykuna piensanku, sajra engañawan chayrayku ujyayorqani, mana chay modataña chay pasaspa hina, mana hinachu. Mana chay chay ñawpa, warmi ajnata engañaspa kawarqa, mana chay ñawpajtaña. Kunan ujinamantataq engañaspa kan chay sajra, chaymantapis Biblia parlallanpuni. Chayrayku sajra imaynatataq engañan, palabranta ch'usaqyachin sonqoykimanta suwaspa kan mana salvakunaykipaj. Chay chay allin engaño, chayta noqanchis detectananchis tiyan. Chayta reparakunanchis tiyan, sajra engañasan paytapis nispa, ajnata reparakunanchis tiyan. Chayrayku mana palabratapis uyarimunanchu. Chayrayku hermanos Dios Tatapis munan bendicita noqanchista. Chay Deuteronomio pusajpi chijllaynin 11 Imanintaq cuidakuy mana qonqapunaykita chay Dios Tatamanta. Cuidarikuy imamantataq nin? Cuidakuy mana accidentakunaykimanta ninchu. Cuidakuy mana fracasanaykimanta ninchu. Cuidakuy ama pierdenaykipaq huk trabajota ninchu. Cuidakuy onqoyniykimanta ninchu. Nisan kaypi cuidarikuy imallamantapis nisan. Qonqapunayki tiyan nin Dios Tatata. Mana qonqan chay kusalla. Chanta ujta qonqan chay, chay qonqapuna chayqa, achay qonqapunchis Dios Tatata chayqa, achay allin problema. Chayrayku junt'anaykipaq kay mandamientos ninta, chay mandamientos ninta, estatutos ninta. Chaypi nisan wasista hina ruwaspa, chay wakasniyki, uywasniykipis, chay imallapis miranman chay, tukuy ima kapusunkiman ima chay, chanta chay sonqoykipi manchay orgullowan kawsawaj chay, pero qonqapunki Jehová manta chay, chay maymanta chay urqurqasunki chaymanta chay, chay noqanchis chay origen nisqa chay mayqanchis karqa Israel chaymanta parlasanchis. Pay esclavo karqa chay faraonmanta. Imataq karqa trabajoyki? Ladrillo ruwanayki karqa chay karqa. Chay karqa siervo faraonpata, siervon titulumanta hina. Chaymanta urqurqasunki. Imapaqtas urqusqa? Chay promesa niqta. Chayrayku chay promesa niqta Dios Tata wakichispa kasqa chay jallp'ata. Chay jallp'api kan miel, leche, chay bendito chay jallp'a kasqan. Chay kapunqa, pero Dios tata uj ratito piensarispa chayta chanta chay bendicionpaj noqa chay profesión doctorado nisqatapis ruwayman. Chay doctorado nisqa, doctorado nisqatapis ruway. Chayta uqharispa chayta saqaspa ima nisunkitaq kay Bibliapi? Tukuy imatapis ari atinki ruwaytapis kunan a ver qan kawsaj alma tukuy imatapis ruway, mikhuy sumajta, puñuy sumajta, pero pierdenki almaykita chay. Chay kawsayniykita pierdewaj chay sonqoykipi orgullowan kawsawaj chay. Imanaytataq munasan Dios tata? Puriypuni qhawarikuspa pichis kasqaykita. Rubén pitaq qan kanki? Qan imaynatataq piensaj kanki? Noqa pitaq kasqa, tal vez tukusajchis uj vagabundo kaspa, alcohólico kaspa. Chayta qan yuyarikunayki tiyan. Chay kawsaymanta noqa salvarspa karqayki. Qonqanki chay imaynachus kasqaykita chay, pero chay orgullowan kawsasanki chayri, chay pataman chanta qonqaspa kanki Jehovata. Chayrayku qonqaspa kanqa Jehovata. Chayrayku sonqoyki k'umuykuspa kan palabranta Dios tataqta aceptaspa chay. Chaytajri Dios tata bendicispa kanqa. Amén. Qankunatapis tukuy noqanchista. Pitaq purichispa kasqa uj desiertopi, chay kataris ima kasqa, chay escorpión ima kasqanta. Chaypi kasqa chay yaku judíos imaynatataq munanku nin kawsayta, chay judíospata tiyan sabiduría. Noqajta wawasnis problemapipis kanman chayqa ñawpaqpi chay coeficiente mental nisqa nin chay allin hatun kanan tiyan nin kay mundopi kasqa kawsanapaj. Chay kuy nisqata, kuy nisqata. Chay waj universidadpi calificaspa kankuy, chay tiyapun chay casarapaj nispa. Pero kunan diapi allin importante nin chay QA nisqa. Imataq chay QA nisqa? Coeficiente de adversidades nisqa. Imataq kaypi preparasqa kasan kay kawsaypi? Picha pasaspa kan chay problemasta, chay dificultad nisqata, chay confiaspa Dios tatapi, chay runa preparasqa kasan. Chay mana yachanchu kay, mana atinchu chayta atipayta chayri, ladunyakuspa kan. Chay chayrayku chay judíos chayta hap'iqasanku Dios tata parlaspa kasqa paykunata. Purichispa kasqa chay desiertopipis, chanta faltachisqa ima, larqhayta, yakutapis faltachisqa, chanta qollaqpuni nin, pero imapaj, imaraykutaq ajnata purichisqa? Chanta chay waj ratupi ruwachinanpaj ajinata nin. Ñawpajmanta Chayrayku noqa kay desiertopi purichisqayki nispa nisqa. Chay desiertopi purinki chay faltan chay necesidad nisqa askha cosas faltan. Chay condicionpi hina mañakuyatinkichis oraspa Dios tatapi chay primera etapa nisqapi. Chayrayku chay sonqo formasan chay chaypi Dios tata qon. Chaypitaq kasan chay runa. Valoranqapuni nin chanta Señorqa ajnata purichispa karqanki. Qan faltachispa karqanki. Kunan qowanki. Gracias, Señor. Ajnata nispa kanqa. Amén, hermanos. Ima problemallapis kajtin Dios tata permitispa kawanchis. Uj versiculotawan ñawrisunchis Lamentaciones nisqapi. Chay capítulo 3 nisqapi. Chay t'aqaynin kinsapi chanta chijlayninpitaq 31pi. Imarayku Señor mana wiñay wiñaypaqchu ladunyachin chanta afligispa ima kan chanta mana chanta pay afligispachu kan nitaq llakichinchu qhasimantachu runaspata wawasninta. Chay sonqon runaspata manachu ima kusaspis imapis lluqsinspa kan. Imaraykutaq runa lamentakun. Chay runas llakikuychis huchaychis kasqanmanta. Imatataq tapurikuni tiyan? Karuchina kasani Dios tatamanta. Separasqachu kasani Dios tatamanta, karuchisqachu kasani, pero imamantataq llakikun astawan? Suwarqani chay carcelman yaykurqani chay, pero imamantataq aswan llakikunan tiyan? Chay hucha kasqanmanta paypi. Hucha imataq chay karupi kawsanchis Dios tatamanta achay chay. Chaytaraq primeritupi yachanan tiyan. Chayrayku runaqta siminmanta lluqsin imallapis saqrapis sumaqpis lluqsin. Chayrayku Dios tata mana pay kikillanmantachu llakichin. Chayrayku Dios tata llakichisunki. Pero mana llakichisunki chayqa mana bendición chamunchu. Chayrayku pay llakichisunan tiyan. Pero mana llakikuy gustawanchu, manataq problemapis gustawanchu. Pero ajinapuni kanan tiyan chayrayku mana noqanchis valoray atinchischu Dios tata. Wakinmi matrimoniostas valoray atinkuchu, pero uj llakichin chayri Dios tata achanta valoray atin matrimoniotapis u familiatapis kay qosayta qowan Dios tatay nispa. Dios tata qowaspa karqa kay warmita, Dios tata qowan kay wawasta, wawastapis imaraykutaq llakichin? Dios tata llakichiwan kay tukuy imapis pasan. Chayrayku pastor ninpuni tukuy imapis mañasqalla. Dios tata uj tiempopi mañasunki mamaykita valoranayki tiyan. Dios tata va qosunki papasuykita uj tiempolla valoranayki tiyan. Wawaykitapis ari wawatapis. Papasuta imanintaq papasusta Dios tata noqa regalarqayki wawaykitapis kusikuywan tiyakuy kawsakuy nispa nin. Tukuy imapis kasan Diospa palabranpi. Dios tata noqanchista tukuy imatapis permitispa qowanchis llakiykunastapis chanta qonawanchispaq bendición hamunanpaq. Chayrayku chiripis hamun, chayrayku iglesiatapis Dios tata bendicionqa hatunman yuyarikunqapuni kaymantapis. Wakinkuna imanaysanqa allin huch'uy chay lugar nispa. Chayrayku gracias chay hermanaman qon chay sonqota chay. Chayrayku wakin askhas hap'isqanku. Chayrayku yuyarikusunpuni Dios tata ajinata permitispa qorqanchis kunan kapuwanchis tukuy imapis. Dios tata preocupakusanchis uj chhikantawan sufrichisonqachis. Chay sonqon allin peligroso. Ajina kasan palabrapi. Chayrayku qhawarinay tiyan. Chayrayku Dios tata preparasan ajinata. Chayrayku bendici Dios tatay kay palabraykinejta chay siervoykita chay campamento mundial chay bolivianos viajayatiyku siervoykipis pastor Andrés jaqaypi kasan. Chayrayku chay mana pay kaypi kajtin waqaychay kay iglesiaykitapis hermanostapis noqanchis mana qonqay atinchischu Dios tatajta. Chayrayku jamun problema. Chayrayku uj Dios tatata qospa Chayrayku manchikuninchis kanan tiyan. Ojalá Dios tata qowanmanpuni. Chayrayku chay sonqota mana qowanqa chayri chayrayku kay tutapipis palabraykita compartispa kayku. Chayrayku kay pensamientos yaykuspa kan kay pastor libres kay atiyku. Chayrayku sonqopis chay ratito kacharikun. Chaypi uj descubrinan tiyan. Chay temorninchis nejta chay mana chay necesidad nejta. Señor, mañakamuyatiyku. Chay carcelpi kajkunata Dios tatay ajinata agradecespa kayku. Jesucristo sutinpi. Amén.